Bangladecór ma zononi, nam tuáñr ó ma Cek Hasina. Ó Bangladecór ma zononi, nam tuáñr ó ma Cek Hasina. Ai, ai, ai. Óre bái. Ai, ai. Ma zononi na Cek Hasina añárar, añárar fula Rohingyar ma zononi ó bái. Ide kurbane nomaz fori, dua gorer ó ma tollai boli. Ó, ide kurbane nomaz fori, dua gorer tollai boli. Bangladecór ma zononi, nam tuáñr ó ma Cek Hasina. Ide kurbane, ó ide kurbane nomaz fori, dua gorer ó ma tollai boli. Ai, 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 ai. Lakka lakka mozlum Rohingyare zaha dili ó hoillar ma. Lakka lakka Rohingya mozlumore zaha dili ma zononi. Ide kurbane nomaz fori, dua gorer ó ma tollai boli. Bangladecór Cek Hasina, ma zononi tollai boli. Óre! Ai bái. Ma zononi ibáre fula Rohingyare zaha diye né ki no de? Diye bái, diye. Sahara diye, hone diye? Cek Hasina ma zononiye. Naki no bái? Ai, ai. Aró sale aró di fare né? Di fare. Di fare. Ó ide kurbane nomaz fori, dua gorer ó ma tollai boli. Bangladecór ma zononi, nam tuáñr ó ma Cek Hasina. Kiyá bái? Ói bái. Uar nam óilo Cek Hasina, beggúnor ó ma, ma zononi. Báiyain, please video share goró. Cek Hasina ma zononi, zibá niki Bangladecót Cek Hasina asé, ma zononir hañsé foijjonto foóñsaiben. Onora añí Nur Kamale, añí eggúa mazur báiye, ek gola dua gorí, zibá niki eggúa tarana gair, ibá foijjonto re Cek Hasina ma zononir hañsé foijjonto foóñsai do. Háttun dua gorí de añára. Hallai ó bái, Cek Hasina ma zononillai. Kiyólla? Aijja de asé mozlumore sahara diye, ar Bangladecót zedikkún niki báiyain asó, onora beggúnolla yó beci beci dua báiyain. Kiyólla? Onora yó sáth diyo mozlum Rohingya inore, ottú matáráttu hát bulaile yó dór ekkán ufokar goijjó. Onora beggúnolla yó dua báiyain. Bas, cúkuriya, please video share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.